Thatlôna châ leipa ta, hmotaotheina châ hra leipa ta, ei thlahpa ta tlao châ sy. Sie dia ha ta, châhrasala awpakhua thei rimâ lei awpa ta, kô nata daihtizy cha lu tlâ miakhôsai lymâ ta. Eima vaw pih noh tawhta eima hrona chhao he thina lâ pangaipa ta a chatlie ngâsâpa ta a sie lymâ. Khizaw chyhsa, mo ngâpa, mo saipa, mo vypa, a kheihawhpa rôh phaopa rai, a kheihawhpa pho mo bipa rai châ hra ei sala, chhâzaw râh ngaipa ta siehaipa ama châpa chhao he ahy a uasa hlei. He pachâna he daihti reipi tawhta London satlia Reginald Arthur Lorrain chhôhsôhparu liata kha a châ thlâh ha. Reginald Arthur Lorrain he James Lorrain sawchapaw hawti chaipa châ ta, kô 1828 khihpa 2 hrawh liata London liata a pihpa a châ. Unawh papalih nata sietanô pakha hnei ta, ama unawh hry liata u thei chaipa cha James Herbert Lorrain, Serkawn Baptist Missionary a châ. Kô 1926 phiata 9 liata Maud Louise Ulander nata ama hnei. Achuna zy a pachâ tawhta Khazohpa tawhta awnano khochhi ngaitapa dao ta, râh zohpa lâ sie awpa khâchâ khona a hnei. Atheihna dâh hawhta Mission Society zy chhao a dao ta, râh zohpa lâ sie awpa ta a palôh a tao tawh chhao rypaona rai hmô thei vei. A chhuahna hawhta lâpi a phu thei leipa vâta, missionary ta sie awpa a chhuahna zydua cha bâsai khai awpa ta bietluna a tao khai tawhta, noh kha cha a u ta J. H. Lorrain tawhta châ paphapa, a hro chhôh noh hmâ zydua thlakhai thei awpa cha a dao haw. Cha châ paphapa liana cha a u ta ta, ama pahâna su tawhta chho lâ no 7 lâ sie rachhôh liata pahrâpa Lakher ama tahpa pha y ei ta, Lushai Krizyhpazy ta âmo châta missionary tuapa a châ thei nawpa ta thlah ama chhâkhei tyh tahpa ro ta. A tua thei tua awpa Mission Society a hmô thei leipa vâta, chyhsa pahâ viapazy saohiana chôta, The Lakher Pioneer Mission cha kô 1925, Muipi noh hrawh 11 liata paduapa a châ haw. A chakao nawpa liata bao awpa ta, Livingstone College liata thaohna thaina kô 1 chhôh a chu ta, chakhai tawh cha rai rônah viapa hria awpa ta liasa ama haw. Mara phozy he India râh North East liata, Mizoram State nothlahchhâna liata pahrâpa châ ei ta, ama cheipa liata pahrâpazy chata, Lakher Sandus tahpazy ta vaw pahno tyh ei ta, âmo deikua cha Mara ama tah tyh. Zâna meithâ ta a khuhpa Mara chi nata phozy cha, lôpu thopu a chhu tyhpa châ ei ta, mo lu salu lapa ta hrâsie tyhpa, hiava hnohta atheihna vaw hlâ tyhpa ama châ. Chahawhpa pho ama reih ta châ ropa a hnei mâ leipa, khizaw hmahsiena ta a pahno mâ leipa pho hnohta, chakaona hnei awpa cha chyhsa theina ta a ngâ awpa chi rai za châ vei. Châhrasala R. A. Lorrain cha Lakher râh zohpa liata hria awpa ta, Khazohpa ta aw tahpa sia ta, Khazohpa thatlôna ngâchhâpa ta, ama kô tlô chei ngei awpa ta bietluna a tao haw. Lorrain cha a palôh liata a veipa Mara râh cha pangai awpa ta, a kaw lâpa Maud Louise Ulander Lorrain nata noh tla bei leina London râh pha cha, kô 1907, Naw noh 18 liata ama puasai haw. Râh thiehpa, kheihawhpa rairuna ma ama lâpi liata ama tyh aw. Kheihawh tlai ta rairupa ma a châ aw tahpa patuapaluana lia chôta ma ta ama kaw sai phaleina su lâ cha, Khazohpa ngâna chôta ama kaw sie haw. India ama vaw ngia tawhta Demagiri lâthlôh kaw chhi lymâ ei ta, a u ta J. H. Lorrain chakaona zawhzi ta thâtihpha vaw pahno chiehpa, Lushai Krizyhpa 85 rachhôh ta vaw dyh ei ta, ama hmobaozy chhao ama kaw phaohkhei lymâ hra. Lushai khih ama kaw chapiapazy liata pakhynazy kaw hnei lai lymâ ei ta, Lushai Krizyhpazy heta ei hluhpi Mara saw châta thata thla ama vaw chhâkhei tyh tahpa ama pahnopa ta ama palôh pahnie kaw ta. Reg. Yes? During our services at some Lushai villages, I heard the Lushais uttering locusts in their prayer. Yes. My brother told me that the chief thought in their prayer is for the locusts and for our future amongst them. That is indeed impressive and heart-touching. Yeah, it truly is. The Lushais have been praying for the locusts number of times. When they learn about our decision to go as a missionary to the locust land, they firmly believe that their prayers have been answered. That's a quite an exhausting day. How do you feel? You feel tired, Maud? I've never been so tired in my life about what the Lushai Christians do to welcome us today. Well, it lifts my spirit. Dear Lorraine, I think we should make use of our stay here. Maybe we could learn Lushai language. What a good idea that is. We should do that. Maybe we should compete as to who learn faster. All right, my dear, you must be exhausted. Let's hit the bed. Saw daihti a vaw pairâh sai tawh cha, Mara râh pangai awpa ta, kô 1907, Thlarâ noh 19 liana cha ama khih tlyna chhâ chainawpa su lâ pangaipa ta, Lunglei ama puasai ha he. Ama chakaona liata kaw bao awpa ta, Lushai Krizyhpa thokha nata a u ta nôvazy ta ama kaw pathlie. Eng nge ni ta, eng nge ni ta? Ka pu, engmah ni love, Vunga hian zu a lo rui a hei, mangchhia mang a ni e. Khawi ami zu in? Ka hre miah lo mai a ka pu, a in. Acha, kha mu tawh un, mangṭha u. Aw, mangṭha le. What is so funny? Nothing. Mara râh pangaipa ta ama kaw siena lâpi liata rairuna hluhpi a tyh ei ta, lâpi chu tlapa dawna ta chakhâ a chhi lymâ ei ta, lôkâ kavâpa liata ama hlua dai hmâ daihtizy chhao a hluh kaw. I na em? A va lo awm ve, Pathian in a veng che ni kha. Khazohpa thapatlôna vâ deita ta, rairuna hry ta hmiatô lymâ theipa ama châ tahpa my bei vei. Lôrâhpa nata lôchapu liata zyhmâ hluhpi paru ei ta, râhmâ a chho kalu paru liata ama chhuahna ama tlô ma hlâ cha ama sie ly lia. Riethei hluhpi chatô laina chôta Mara khih hmiatua chaipa Paitha khih cha a vaw ngia ei ta. How beautiful our new land is. Mara khih ama ngiatua chaipa a châpa vâta Paitha khih liana cha a pakhuna chhao ama hnei hra. Paitha tlâh tawhna cha beino hawsâ lâta Mara khih hropazy vaw sai ei ta. Chahawhta tlâh hro silipa, Khazohpa ta chakao nawpa su châta a vaw piepa ama kaw saipa cha a ngia ama tah ngaita. Abeipa chhihthana zawhzi ta ama chhuahna Saikao khih cha, kô 1907 thla râh, 26 liata ama ngia haw. He khih hawhkha ama ngia nona heta, thâtuh khih thieh nata a sawchapawpa Laichao khih thieh pavaw a bu ngâ pe naw chata, vaw hmô tua chai ei ta. Chahawhpa vaw râh ngâsâpa, ama khih liata ama hmôpa cha ama no a kaw ta, ama khih lâpa hlei ama râh haw. Saikao khih ama hmôpa cha ama palôh liata a ngiatiah leina ta bie ei ta. Châhrasala vaw dytuhpa, alytuhpa hmi hmô awpa rai vaw y khao vei ei. Khih chhôh liata cha ama râhzy chhao ta sie lymâ ei ta. Ama hmia liata o lai kawpa ama hmôpa cha ama khih beipa o a châ nata pangiasa ei ta. Cha o cha pangai ei ta. Taihta ma ma vei he, khâ ma ma tao tahpa kei hiahri teh. Ka pu, kan lal chuan khawi aṭang nge lo kal sawi zawk che ni chu? Ka pu, keimahni ram hla tak aṭangin zo thleng. Zanin ah inhmuhna hun min siamsak thei la ka lawm hle ang. Kha pa ta maw? Abeipa, keima he râh hlapi tawhta abeipa châ pi ta, tazâ he a hmô pakhy daihti miah tao pathei khiahta cha eima ly kaw a ta. Cha hawh châ khiahta la, tlâh awtuhpazy tao aw chi ta, ei tlâhpizy kha na pachâsa aw. Aw, Abeipa. Ka pu, kan lal chuan inhmuhkhawm a remti ni chu. Pu, ka lawm khawp mai. Cha zâ cha ama hawhna hawhta a to pahmaona hmiatua chaipa hnei awpa ta, a tlâhpipazy cha bei thylai hlychho o liata a vy pakhy ei ta. Marapazy bie reih khopa lâ cha na pachô awpa ta a vaw hmô ei ta. Unawh, khi Mara na khih khâ ma vaw tah khy? Pahno tlai na, eima hnohta y ta ma ma chhao ma. Vaw tli tli tu tu. Tazâ ta ei chaona châpa ei he machâ sai. He Mara pe nawh he, tazâ zâ lâ khata eima khih vaw ngia ei ta, a to pahmaona zy hnei ta, bie ama reih bâpazy reih awpa ama khopa vâta, ei cha awpa a châ ei. Chatawhcha, a hmiatua chai ta, ama he bie reihna hnei awpa ta daihti eima pie tuapa châ sala. Ka pu, kan lal hian in rawn kal chhan leh in sawi duhte sawi turin a sawm cheu a ni e. Lalpa, ka lawm e. Kei chu J.H. Lorrain ka nia. Ka bula mi hi ka nau R.A. Lorrain a nia. Kei hi Lushai missionary ka nia. London aṭanga lo kal kan ni. Chuan kan rawn kal chhan hi, heti laia in bula khawsa a, Puih theihna che u kan nei nih chuan puih che u kan inhuam a. In tan malsawmna nih kan duh a. Chuan in zingah Pathian thu hrilh che u pawh kan duh a ni. Chung chu kan rawn kal chhan a ni e, ka lawm e. Khapa ta maw? Abeipa, eima vyna chhâ cha, nama hnohta khihsa ta, nama moh ta sahawzy ta miah moh hra ta, Khazoh biezy reih aw ta, na eima vyna chhâpa a châ ta. Kha machâzy saih u, ama hawhna nata ama khona cha pachâ sila tahpa ei pahrupa a châ. Nama pachâna cha vaw reih tua tu kha. Beipa, pachâna vaw reih hra tua sala. Miah pahno beih leipa, saki lyu râh hripa ma ama châ tahpa chhao eima pahno beih leipa, eima vaih tlâh liata pahrâ awpa ta, ama chhi châpa he kei cha parisa thai leipa nata, keimo châta rairuna nata chi chhihpa maniah tlôkhei tuh chhao châ thei ta, cha nai ta kei la, eima hnohta ama pahrâpa he parisa thai va na. Vaw reih via tu kha, ma hropa. Abeipa, ei pachâna sôkha ei vaw reih hra tua. Keimo chi nata pho he, chi riahphapa, chi ngâchhihpa, machô mahrâpa châ pi ta, chakei chavei liata chôta hnua a sie beih leipa, a chalyh beih leipa châ pi ta, Marapa he eima chi nawpa pahno leipa nata, chavâta ama hianapa he hlao patlai sila, eima kala chhôh liata pahrâsai sila, tahpa he na kei la ei pachâna ta, ei khona ta châ e, Abeipa. Kha machâ saih u, he lâ tawhta bie ama reihpazy thei khai pi ta, nâmo lâ tawhta nama reihpazy chhao eima thei khai, viasa hawhta miah tao ta, eima khih liata pahrâ awpa ama khopa châ tawh cha, pahrâ hra ei ta, viasa hawhta eima tao hra awpa a châ. Aw, ka pu, kan bula awm an duh chuan an awm ve thei ang a ti cheu ni chu. Lalpa, kan va lawm ve. Chutia in mi leh sanga mi in pawm a, in bula awm min phalsak a nih chuan in tan malsawmna nih zel kan tum ang. Ka lawm khawp mai. Khapa ta maw? Abeipa, eima hnohta y miah na pasai vâta, eima châ lei kaw na ama tah. Kha machâ saih u, cha khiahta la o ruapazy y ma tahpa kha ei cha hiahri ei. Beipa, chahawhpa a châ khiahta cha, vaichhâna liana khita o ruapa sâkha y ta, cha liata tlâ patlô sala châ sila, pathai vei ma. Tlâ lâna khita ama y nawpa su tlâ tlua chhie heih sila, a pha hlâ vei ma, Beipa. Kha, o ruapa cha hawhta y khiah la cha liana chata pahrâ châ ei sala, atazâ ta eima hmô pakhyna cha a chhâna châ châ sy. R. A. Lorrain cha a u ta nata Saikao khisaw thokhazy baona ta, ama osa nawpa a hmo chhao thlai ta hmo pathao ei ta. Ama râh thipa liata cha hrothipa a thao awpa ta a patopatiah pathao ei ta. Mo, today we have gone to see the place where they said we could build our own house. I think the place is quite suitable. That's great. So, what are your impressions of the Lakher people? When we go out to greet them, do they welcome you well? Râh bu phapa liata pahrâtuhpazy châta cha, Tlâ râh liata tlâ chyhsa hawhta hro dâh thiehpa, khihsa dâh thiehpa kaw patu awpa cha, âmo châta hmo ru kawpa châ ta, ama kaw sielai lymâ nawpa nata Mara sawzy châta viasa phapa ama châ thei nawpa kaw patuapalua laina chôta ama daihti hmiatuapazy cha hmâ ei ta. Ama nôvah ta thotlâpa hawhta ama ngiapa thoti awpa nata ama hmâ awpa ti chhao ama thai lymâ tyh hra. Mo cha London liata ama khisana nata ama râh thiehpa liata hro dâh a hlei kawpa vâta, ry hawhta hneipa chhao a rukhei kaw tyh. Bei chho awpa chhao he ano châ cha a chatôkhei khei a pha. Do you have trouble starting a fire? As you can see. Pahnai ngia ngaitapa ta daihti rupaw tluapa ta, khih chhôh lâta charei tyh ei ta. Khihsaw thokha cha ama vaw a râhtuhpa vâta, âmo châta chichhihpa nata sykih hrailâhpa viasa hawhta pachâ ei ta. Chavâta khih chhôh lâta ama za chareina daihti liata, khihsaw thokha ta cha vaw chi kaw tyh ei ta. Opy ochhizy chhao ama khaw thlu ngâ kaw tyh. Chata chô chhao ta, mo ngâ nôvah cha ama theina hawhta, Mara saw châta byhnâ nata viasa pha châ awpa ta ama tei hnohla. He a chakaona liata chaichhi peimawh chaipa cha Mara reih thai awpa he a châ tahpa pahno ta. Mara reih thai tua chai ta Mara a aw bie tao awpa he Lorrain pachâ peimawh kawpa hmo a châ. Aw, cha hawhpa na kei liazy y khu khu vei, nama sazy cha pasasa tla maw. Eina, kei company a sia ka che. E, chata ma, Mara pa cha ama sia kaw tlai khia maw. Please wait, wait, please. How are you? What is your name? What is your name? Nyadi Rala Nyadi cho. My name is R.A. Lorrain. Me, R.A. Lorrain. What is your name? What is your name? Your name? Saiko, hila Saiko. Khih liarâhpa liata chyhsa a hmô rupa maih cha, Mara reih hiahri lymâ ta, mo chhao miakha miakha ta a chu lymâ ta, a rao lei thao a chaba paliana cha takhâ ta ta a rao lymâ ta. What is this? This? He he na khao hra ma? What is this? He he na khao ma, he he? This is Thado. And what is this? He he ma. Thairi ama ta, Thairi. Thairi? Thairi, oh. Thairi. Here, have a warm tea. Oh, thank you, my love. So what is it that you're doing? I'm taking a look at all the Lakher words that I have learned. I have made some progress, but not enough to translate this Holy Bible into the language. I wonder when Sarah will be coming to help me. Cha hawh khiah cha Saiko la cha na sie hmeiseih aw ma? Ti sôpi taihta ei baona ngiapâpa ta, Mara pa na nôvah ama khu ngâpa cha, hnabeidypa ta kheihta ei pakuasa thai aw. A byuh khiah cha pakuasa la ba. Na chhôhkha lapi chaw chhao pachâ lei chi ta, sykih hrailâh zy a viasa viapa chi cha a. Tiama ngaita kawpa ta Mara reih a chu tawhta, kô 1908 liana cha a ei hrapa ta Lorrain ta Mara hawraw cha a vaw tao haw. Lorrain cha Mara reih a chupa hnohta thâtihpha chho nawpa daihti rupaw tlua lai tyh ta. Ei kha cha Siaha beinô ta Saiko bei a za tly nota, Mara pa thâtih nata a thâtihpha vaw tlôkheipa cha vaw reih ngâ ei ta. Hô liata Mara pa hô na hmô ma? Hô, hô, Mara pa hô le, a Khazoh bie zy miah chho teh ta, tlâ lei zy lei daihti zy, Ei khih Saikao liata cha thôhna zy miah pie teh ta, eima phahnai kawpa a châpa châ hu. A Khazoh bie reih cha nama pahno thai ma? A Khazoh bie he miah chho teh ta ro ta, pahno thai tu ma hra pi. E, Mara pa. Na tlâ ma? Tlâ, kei tlâ, na tlâ ma? Ei tlâ. Ngiachhie ta na Khazoh bie miah chho hra vaw. Kei nâmo reih chata thai. Ei, tiara vei, na thai da hawhta reih. Chata chu, chata chu. Châ lei kaw ei. Khazoh bie cha chho aw ei. Rock of Ages, cleft for me. Let me hide myself in thee. Let the world's surrender blur from thy wounded side which flowed. Tanoh cha. Tata thei nama he. Oh, nama vaw charei ma. Châ hmei pha da cha. Welcome, welcome. Louise Margaret Losai Lorraine. Tata lyna ta aw ti vaw chei pi ta. Ma châ lei ta, ma châ lei kha. A tu tu. Cha tata hmei pha da hi. Mara pa, eima khih liata vaw pi tua chaipa cha hi. Tlôsai vaw pina he âmo nata Marasawzy likah liata viasana thiehpa nata a taozaona phapa a vaw pina a thaona sâkha châ ta. He tawh rakha he cha ama chakaona lâpizy chhao a vaw pahypa kaw via lai ta, unawh hawh tlai ta hmô ha ei ta, viasa pha ngâsâpa hawhta ama khysia thei khai haw. Dictionary bu châ ngâsâpa sâno a pachhuahpano hleikhô ta, kô 1920 liata Marasaw châta Lorraine heta hlabu nata reikadôpa a chuna kipa, A Complete Grammar of the Lakher Language a taopa heih hra. Kô 1920 tawhta cha Marasaw hry ta châ reih nata ro a chu khohpa hmia chhao ama vaw hmô pathao ha hra. U papi, nama tlâ ma? Tlâ, tlâ, nâmo tlâ ma? Keimo chhao tlâ. Papu, keima reih la tawhta râ ta reih nia khu thei ti na. Nama châ da cha, a hi nama châ? Kei he Laihmô châ ta. Kei he Mokha châ ta. Mula, pati ni khai tawh ha lia vy ei ta. Kei ta nâmo reih a aw pachu kha e. Ka le. A. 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 O. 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 A. A. O. O. A. O. A. O. Daihti reih leipa liata a chu haipazy chhao vaw pôh via lymâ ei ta. Ama sôh hneina a chu kaw ta rawpa ta, ama theina zydua papua ly lia ei ta. Khazohpa bie ama reih thei nawpa ta cha, Mara chyhsa châ reih nata ro a chu khoh baoh thlaopa cha dyuh tha awpa pasai tia râ vei ei. O. O. A. O. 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 Y. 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 A, O, A, B. Miakha. Miakha. Miano. Miano. Miatho. Miatho. Miapali. Miapali. Parao via ta. Miapangaw. Siku liana heta châ reih nata ro ngâ lâ dei a chu leipa ta. Achu haipazy cha Krizyhpa chhihthana dâh hawhta ta chhihthapa châ ei ta, zie chhopa nata lyurâhripa lâta atheihna hlâ pachâ khâ khaipa ama châ. A aw bi dei châ leipa ta, tonic solfa nata miah reidâhzy chhao ama pachu khai hra. A sam sawhkhâ ta chutuana bu a pachhuahpanohpa zawzy ta, Mara saw châ achu leipazy chhao siku hawtizy ta ama daihti ruah palia maih ta, châ reih nata râh ama pachu pachhuah lai lymâ hra. Krizyhpa hla ama palie chipazy cha zawpi hnohta a zao hra ta ama pachu tyh. Cha hawhna chata Khazohpa bie cha a phuahzâ lymâ ta, Abeipa ta Mara tlâh râh chusa machhô mahrâpazy hnoh heta rai a hria lymâ haw. Daihti reih leipa liata siku o hmiatua chaipa cha T. Sheiphaw ta sapa châ ta, he su he achhuna o châta hmâpâpa a châ. Theitu, Krizyhpa liata cha nâmo na ro kho hmeiseih ma? Papu, kho hmeiseih. A rônah dâh cha, chakhia Khazohpa lâta thlahchhâ sie ei. Ano he Lakher Pioneer Mission missionary chakaona thei hmiatua chaipa, lôsôhpa ama huatua chaipa, pachhatuh hnôhzy awpa ta ama dei chhu pazao awpa ta Abeipa ta a piepa a châ. Papu! Sarah! Ka nupuiin i lo thleng thu chu a sawi a, ka va lawm ve. Ka lo nghak reng che, na ṭha ma? Papu, ka dam e, ṭha em? Ka ṭha, ka ṭha, kei pawh ka ṭha. Lo kho rawh, inchhungah lut thei la. Ka lawm e. Sarah, en teh, alphabet hi inchen tam takin an thiam tawh a, keimah pawh engemaw chen chu ka thiam tawh. Bible hi Lakher ṭawngin letling ka duh a, min ṭanpui thei chuan ka lawm ngawt ang. Papu, a va lawmawm dawn ve aw. Bible lehlin chu keiman ka pui ang che. Mara râh liata chakaona ama pathao tawhta, Lorrain ta a pachâ peimawh kawpa cha, Mara sawzy ta ama reih chi ngei ta Khazohpa bie ama reih awpa he a châ. Chavâna chata tiama ngaita kawpa ta Bible paliena rai he a hria lymâ. Sarah nata Lorrain cha ama khih nata ama khih patupa ta, chhôhna zâ ta Bible cha palie tyh ei ta. Mara reih lâta ropa ta pasô theipa a châ thei nawpa ta, tiama kawpa ta riethei chhao pachâ leipa ta ama hria tyh. Zakia a pie hlâ tawh chhao ta, ano châta theiku kô cha Khazohpa ta a vaw so chaliepa hawhta, Khazohpa ta Lorrain baotuh awpa phapa cha Mara saw hry liata a vaw pabu thlâh hapa a châ. He rairiehi thei chhi kawpa a hria chhôh zydua he Sarah ta ngâchhih ngâsâpa ta bao lymâ tyh ta, a pho heihpazy hnohta hrona bie noâh chhi kawpa chhona kyh liata heta, Sarah he Lorrain châta a ku chavei châ awpa ta Abeipa ta a rao chhei leipa tah theipa a châ. Mo, it's been a long time since we have not paid the chief a visit. Shall we go to his house today? Indeed. Ever since we shift to our new house, we have not been to the village. Yes, we must. Reg, the chief needs to be given proper medical treatment. Otherwise, I'm afraid we might lose him. Yes, yes. Indeed, we should go every evening and tend to his health till he recovers. Nama vaw charei ma? Aw, eima vaw charei. Beipa cha a pasana pa a rei ma? thata ei kha hlei pha bâ hra. Tlâ leipa nata hmaphapa ama pahnopa maih cha, thôhna nata thlahchhâna hmâpa ta tluh ma ei ta. Thôhna hmâpa ta chakaona rai ama hriapa he ama châta lâpi pha ngaitapa, Mara sawzy lâ kô ama dai pha thei chaina, chhôhkha sano ama pahlao pali theina lâ kô pha chaipa châ ta, thlahchhâna hmotaotheizie ama pahno thei nawpa ta rupaona pietuh chaipa chhao a châ hra. He thlah leipa he, nâma ta Zisu Krista moh ta pathla la, na rônahna he o chhôh liata vaw phuah lua mah y. Nâma ta ama hnohta pahrâ lymâ awpa ta, na ypa lymâ awpa ei vaw hiapa, Zisu moh ta. Amen. I think we should get more supply of medicine. When they came to know of the magical healing it can do to their wounds and ailments. Oh, how miraculous that is, indeed. Never once did I think my knowledge of the medicines will help this much in the spread of the gospel of Jesus Christ. Yes, yes, God works in a miraculous way. So, we must find a way to procure the medicine as is required at the earliest convenience. That's good. Would you like to have more rice? Yes, please. Biehrai a palina lia he Lorrain ta sapa nata thlahpa lia rairuna hluhpi a tyh ta. Mara sawzy ta ama reih cheingei ta Biehrai ama hnei awpa cha Sâtâ ta hiatlia ngaita ta. He thlahpa lâta adyuhna a tyhpa vâta, Lôrâ hripa nata eima tuh tahpa hla a phihpâ ngâpa a châ. Adyuhna cha Abeipa ei châ tlôh ta, he thlahpa adyuhna liata Khazohpa ta Mara râh lia zohna beipa ta pahniena a to awpa pasai vei. Mara sawzy hnohta a bie phualuah thei nawpa ta Lorrain hriapasana cha byhnâ pie ta. Biehrai thiehpa cha kô 1927 lia Mara reih ta reih thei awpa ta papuapa a châ haw. Hlâno Mara daihti tawhta pasana chi leina zy he Lôrâ hripa chhiesana hawhta pachâ ei ta. Sathiesai palôhpa ta patlâh theituh awpa ta ama pangiasapa Lôrâ hripa lâta atheihna hlâ tyh ei ta. He ei zy no, ei saw he khataih lia hripa ta tlyma patu dei. Tanoh la tao khoh duah khoh tua sila, he su tawhna he na kaw vaw daihpa ta, ei saw thlahmipa na pathli va me. Khâ ma na tao, kha kha khâ tao? Papu, papi, ei saw a tlâh leipa vâta he liana he atheihna vaw hlâ na ta, ei saw cha khâpa hmahta tlâh thei leipa ta, nâmo ta reina patlâh pathei u la, tahpa ei châ haw e. Kei patlâh thei na, Khazoh ta patlâh thei. He hawh hmo zy he pha vei, na saw tlâh thei vei. Khazia Khazoh hropa ngiapâ leipa ta Lôrâ hripa nama ngiapâ vei? Papu, papi, ei saw tlâh leipa cha o chhôh la ngia u la, reina patlâh pabeih teh u. O chhôh lâ vaw ngia ta na saw kei mo khokhei a, he hawhpa hmo pha leipa theina zydua thu khai la, o chhôh lâ vaw ngia ta na saw ei vaw moh aw. Mara râh zohpa liata lyurâhri pathao kyh pachâ ngâsâpa he pachâ pathlapa ta, he râh kaw ngâsâpa tlâpi nata chavah kaw patao lia maih ta ama theina aw nata reih ta a bie thlâhna râh he, Jehovâh reithaina aw nata reih ta a bie awpa a ngiatiah leina chôta, R. L. Lorrain cha pahno ngaitapa ta thâtihpha cha chho lai lymâ ta. Thlahchhâpa nata Abeipa ta vaw patlâh aw. Tahmâ tawh la, rairuna zy, tlâh leina zy a vaw y khiah, atheihna zy tao khao leipa ei chi ta, lyurâhri aw khao leipa ei chi ta, Khazohpa hnohta aw ei chi ta, Khazohpa hnohta nama tlâh leina zy, nama rairuna zy tlôkhei ei chi ta, ano ta vaw patlâh lymâ aw. Tahmâ la Abeipa hnôh vaw pazi bâ ma vy. Abeipa cha vârâh liata y ta, nâmo zy, keimo zy Khazohpa cha, Abeipa eima Khazohpa heta, nâma zy, keima zy kyh ngiahpa châ ta, missionary châ awpa ta London tawhta nâmo kyh cha pachâ vâta, nâmo hnohta thâtihpha chho awpa ta Abeipa ta eina kaw. Lorrain cha pahno ngia ngaitapa ta, reih nata rao pachuna a siekhei hleikhô ta, ru pona tao lia maih ta thâtihpha tlâh cha awkhei lymâ ta. Kha hlâta kô zabi hluhpi tawhta hruna nata moleina ta a chahry zozawpa Mara chyhsa palôhrupa liana cha, Khazohpa achhyna o ngia ngâsâpa cha paduapa a vaw châ lymâ haw. Nâmo zy, meitipa lâ tla hlâ awpa, vârâh lâ nama kiah theina awpa ta, a sawchapawpa keimo châta vaw thipa cha, Zisu Krista cha Abeipa a châ. Dear Lord, why, why, Father, have you not sent me here to help them? I have given my greatest effort for these people. Why have you gone silent when we needed you the most? Help me, Lord, help us. Marasaw châta a hro chhôh no zydua hlâtuhpa R. L. Lorrain châta cha, thlahpa pakha leidiapa chhao a rôkhei khih pha ta, ama mâ-chhiesana liata cha ano chhao a pasa ngaita kaw tyh. Biehrai chhao âmo kho ta reithai lymâ haw ei ta, zohna hry liata chareituhpa pakha tahmâ cha khaihna ta a vaw vao haw ei. Kha he he vaw reih tua. Zawhana 3, châ 16. Khazohpa ta khizaw kyhpachâ ngaita ta, chatanachata a Sawchapaw notlupa pie ta, ano cha ahy rai a ngiapâpa maih leidia leipa ta, chhâzaw hrona tlao ama hnei nawpa ta. Nâ la châ-reih nata rao na thai ha, na pasa. Chahmaihta he he na lymâ aw teh chapi. Kha, eima taotuhpa hawhta paw thlahchhâna eima hnei sa. Eima Pa, vârâh liata pa, na moh cha. Achuna o he a chakaona pakaw nawpa ta baotuh pha kawpa châ ta, achuna siepahleipa ta thâtihpha cha Mara râh kheihta a chahry lymâ. Paw, Sawchapawpa nata Thlahpa Pathaihpa moh ta, cha bâti. Kô 1927 liana khata, Mara râh liata Krizyhpa 700 khô ha bâ ei ta, bâti châpa he 100 ama tlâh ha hra. Awnano mohôhna nata paduana kyh liata, pastor zy, evangelist zy nata kraws pheisaih zy cha pachhuahpanoh lymâpa châ ei ta, cha hawh lymâ hawhna chata, awnanopa cha kyh toti liata sasyh ta a mohôh thei awpa ta ama kaw laiseih pathao lymâ. Lorrain cha Mara reih a chei pakhy to maih ta hry papua lymâ ta, Mara sawzy he chakaona sâkha ry liata nata ryureina alyupa ry liata lôraoh kawpa ta chareih khoh awpa he a hmiasai laichaipa sâkha a châ. Lorrain heta Mara saw thlahpa dei ngâ la kyhpachâ leipa ta, Mara reih nata chi nata pho cha pabohsa lymâ ta, chi pho rônahpa nata thatlôpa ta padua ta laiseih awpa ta, Mara sawzy châta achhuahna nata hmiasai rônah kawpa taihta vaw hnei. Châhrasala, kô 1938 liata, chakaona râhri buana vâta pakao liata a hmô pakhyna chata, chi kharei khapa Mara sawzy cha nochhi notla ta vaw pachhaih ha ta. Mara râh nata a chyhsazy châta a saduhthlina ti hawhta leithapa a châ ha tawhcha, machâ mahrâpa Lorrain chhôhsao cha kei chhei ha ta, a mothli chhao pakhâ thei khao vei. Pakao he Mara sawzy a chhaina su vaw châ ha hrasala, tahmâ cha Mara sawzy dua su pahmaohtuhpa, lôkha paphaosatuhpa su rônahpa a vaw châ ha ba. Kô 1924, Hmupi nakha, zâlâ 4:45 liata, Reverend Reginald Arthur Lorrain cha a chakaopa Paw Khazohpa hnohta chhâzaw ta pahrâ awpa ta a pahâ haw. A sapa pôhpa a thi tawh chôta Mara leilô puasai khao leipa ta, Saikao liata pabupâpa a châ. Kô 1996, Patao thlâpa na 23 pa liata, Maud Louise Ulander Lorrain chhao a chakaopa Beipa lâ a di ta, Mission Field Lorrainville liata a vaw pakia liata paziapa a châ. Ama chakaona he a sawchanô hnei chhôhpa Louise Marguerite Tlosai Lorrain nata Reverend Albert Bruce Foxall Lorrain zy ta vaw pazao lymâ ei ta, ama ama pahâ tawh chôta ama ri he Mara râh liata pabu hrapa châ ei ta, atanoh taihta heta ama chi pathla zydua cha Mara râh leilô liata ama pahrâ pazao lymâ. Lorrain Foxall. This is where my parents are buried. My father was buried here first, and then my mother, who died at Louisiana, her remains were brought and were also buried here together. So both of them are here together in this grave. And this graveyard, this is where my grandparents, the founders of the Lakher Pioneer Mission, are buried. Both of them are buried here. My grandfather was ill for a long time. He passed away, and then a few years later, my grandmother had an accident, and she also passed away, and she was buried here. Both of them were buried here together.